King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Evedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Constantine and Blesilda Apilwar, Angelo Halaldor, Pablo and Reynalda Giao, Romualdo Regala, Eufrancia Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Nino and Michelle and Ellen Esguerra, Paulo Giao, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Feli and Hidobutu Hiyamizu, Yoli Chukuru Kubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Mar and Christy Inco, Manuel Epipania, Michael Lisa, Mervin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly and Javier David, Victor and Vency David, Santiago Tantenco, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deyushi, Felix Berto and Mocrita Santiago, Sahagun family, Miguel family, Rudy and Sylvia David, Buddy and Loret Samonte, Pineda Kapati family, Ronald Rason, Macrin Tiamson, Dodi and Malu Respolandor, Carolina Manava, Carmelita Kayanan, Josefina Ramos, Kimberly and Kelvin Jan Espiritu, Bong and Belen David, Esther Gasa, Alma Gasa, Nonong and Vangie Torres, Maria Teresita Gilbert Kiambao, Pontanos family, Zenaida Emerito David, Shane Manabat, Emerson and Kane Mau David, Neily Midel Winston Ashley, Francisco and Juliet Yuson. Willie Layug, Rolando Flores, Ching Clemente, Antonio Salonga Sr., Juanito Kayanan, Liberty Garcia, Benjamin Kayanan, Jesus and Maria Tayag, George Tayag, Mary Jane Palma, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Eduardo and Jacqueline Bautista, Magdalena Layug, Leonardo and Remedios del Pilar, Ricky and Olga Giao, Dante and Raquel Dionisio, Nicolas and Nora Reyes, Rodolfo and Del Roque, Jeffrey Roque, Billy Joe Roque, Emiliano Marquez, Carlos Sichon, Corazon Ocampo, Eliseo and Susan Ramos, Nelson and Evangeline David, Ricardo Sr. and Esther Pasia, Jude Arnold, Melody Calzado, Philip and Daisy Nulud, Boyet Sarmiento, Kapitan Dante Sarmiento, Dominga Songco, Reynaldo Bolos, Joey and Joan Bisda, Sara San Antonio, Julieta Salonga, Joe Kayanan, Raul and Edna Gatus, Rex and Robbie Armamento, Nicole and Oy David, Russell and Claire Ann Dizon, June and Cecilia Bisda, Joey and Marie Castro, Lauren Gosum, Meli Flores, Rodolfo Roque. Para king special intention, Ashley Shia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Jerry Cofe, Claire Cassandra Mahia, Mariposa Mahia, Mary Chloe Mahia, Stephanie Marin Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Redford and Janice David, Eric and Joy Carlos, Garrett Ann Ocampo, Onoel Ocampo, Ronilo Bisda, Sierrarina Ramirez, Al and Lisel Bitug, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Joshua Salm, Colleen Salm Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Norma Parbo, Palma family, Ruth Ann Inco, Jennifer Kalilung, Alfredo Jr., John Alfred Kayanan, Arnold Kayanan, Janus Richard Cancio, JR and Jonah Cancio, Laksamana family, Voides and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Marino and Nancy Mañalac, Leslie and Narciso Mañalac, Emiliana Taruk, Clarita Mañalac, Jim and Dempsey Yamson, Rolando and Catherine Sebastian, Eileen Claire Neil Joshua, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph and Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike and Melody Yung, Alma and James San Antonio, JR and Jason Chua, Arlene and Nelson David, Francis Salonga, Randy Sanchez, George David, Nel and Arlene and Jeffrey Nuki, Paul Wadman, Boyet Frederick and Rexen David, Orlando Colala, Marjorie Yanco, Renato Montemayor, Gregoria and Luzviminda Bautista, Amelia Bacani, Humpili Heroso, Conrado and Virginia Bisda, Candy and Ricardo Pasia, Benedict and Arlene Chua, Adiel Bien and Alia Brelia Chua, Alvin David, Kervin and Ana Marie Ducos, Anina Claire Ducos, Adriano and Cristina David, Sherwin David, Reggie Calma, Edgardo Gasa, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Luzviminda Resplandor, Marita Paule, Nene David, Wilin De Jesus, Wilson and William Laksamana, Dennis Santos, Adrian Flores, Santos family, Lilia Sarmiento, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Renz Dampil and Maria Leslie Yuson. Estrelita Soriano, Helen Romero, Domingo Siaron, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstin, Leonala Benceslay, Jordana Mesetti, Hayden Robinson, Kate Villa, Ervin John Musingi, Joseph Gosum, Amador and Miranda, Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Andrea David, Glenda Villar, Elvira Dinochan, Oscar and Edwin David, Alvin Sharon, Marilu Sibug, Tenyang Aquino, Juanita Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Lucina Taruk, Ervin and John Musingi, Luz Culala, Mario, Angelina Nicolas, Jerry Inco, Danilo Dizon, Jeff Cristal, Irene Bitug, Maricar Pamintuan, Rowena Baluyut, Gloria Roque, Amelita Pring, Romeo Soriano, Kyrie Angelo Macapagal, Marlene Roque, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Maribel Gabriel, Rosario David, Harold Kayanan, Nina Rosada, Ireneo Canlas, Francis Jomar, Valentina Minerva Kiambao. Para king kaladua king purgatorio, Marcia, Felisa, Romer, Dolores, Cesar, Albina, Camila, Angel Ubri, Julius, Cesar, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Rafi, Eduardo, Edilberto, Faustino, Pasencia, Rafael, Teodora, Abel Senior and Junior, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Hamilcar, Rene, Angel, Amparo, Eleanor, Saji, Edwin, Romeo, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Raylene, Rogie, Rodrigo, Marita, Santiago, Mario, Abling, Victor, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Abelardo, Pelagio, Armando, Luisa, Teodulo, David, and Rosario Magtoto, Fernando, Magdalena, Candido, Cristina, Ricardo, Macario, Maximina, Alejandro, Romeo, Ponciano, Antonio, Eduardo, Ricardo, Pablo, Francisca, Miguel, Pasencia, Annie and John King, Corazon, Jerry, Berta, Marivic, Cora, Pido, Nuring, Humbilina, Among Popong, Ronnie, Jesse, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Catalina, Tasmini, Lavana, Valveran, Ronnie, Aloida, Junie, Purita, Carreon, Carlos, Mariano, Juanito, Cruzada, Kelly, Sicangco, Danilo, Milagros, Quirino, Seferino, Estrelita, Ramon, Remedios, Pablo, Victoria, Vic, Remedios, Kalilung, Edwin, Calma, JP Mendoza, Nestor, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monseñor Damaso Inco, Jesus, Emerenciana, Elizabeth, Policarpio, Josefa, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Crisanta, Roxanne, Archie, Raymundo, Maxima, Primo, Mario, Lucia, Estela, Damasco, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Renato, Montemayor, Crescencio, Romeo, Agapito, Agapito Junior, Natividad, Homer, Chito, Leoncio, Lourdes, Joseph, Joel, Heramil, Carol, Antonio Senior, Valentin, Mario, Alejandra, Gedorfedo, Eleanor, Ronnie, Almario, Kayanan, Jose, Corazon, Erlinda, Celia, Pablo, Julieta, Paulito, Edwin, Zenaida, Adoracion, Gloria, Andri, Martin, Dominga, Manuel, Pablo, Kayla, Cristal, Gerardo, Inocencio, Glenn, Ines, Apolinaria, Andres, Nestor, Magtoto, Marilu Gonzalez, Eduardo Inco, Yolanda, William Tan, Armando, Carmelino, Belen, Pedro, Lourdes, Renato, Pablo, Gregoria, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Ricardo, Josefina, Pedro, Dominga, Rafael, Jennifer, Alfredo, Maria, Josefina, George, Michael, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Ertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurena, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Ramon Ricafort, Carling, Resting, Sayong, Berting, Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Francisca, Africa, Teofila, Maria Victoria, Policarpio, Donardo, Danilo, Luz Biminda, Herminio, Pedro, Lorenza, Macario, Juanita, Danilo, Romeo, Maxima, Francisco, Marina, Erlinda, Orlando, Purita, Elpidio, Soledad, Leon, Ermi, Pising, Ramon, Rey, Boy, Amor, Bernabe, Pasita, Maria, Jose, Remeo, Milagros, Antolin, George, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Amado, Crisanto, Basilisa, Conrado, Maria, Darwin, Marivic, Ruby, Eli, Ricardo, Ireneo, Rosalinda, Florencia, Roberto, Emerita, and Regino. at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, ban munye kapasalamatan at kapurian king Dios, king ganaka na at alang anggang pakalulu para kekatamu ngan. Tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Dios karing mialiwang grasyang babie na kekatamu at karing familia tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing kaganapan ning kekang hustisya mayayakit king lugud mu, at ing metung ketawan kailangan ne ing batas mu. Saupan mu keng makatuklas kaniting lugud king balang metung kekami, ban keta magtagumpe ing katuliran, kapamilatan na ning kapamintuan karing kekang kautusan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, pagdulapan me ing Ginu at maus ka keya. Bustan lang gumulut ding marawak king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king Ginu a lumunus karela, king kekatang Dios a mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan, e ro kalupa ring kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la karing kekayu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la katas ding paralan at pamisip ku karing kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya, karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya, karing malugud kaya. King balang aldo pasalamatan da ka, at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya, at mangayintulid yang labis-labis a kapurian. Ing keyang kamalan, e mu agyung pakirasan. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya, karing malugud kaya. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya. Malapit ya ing Ginu karing malugud kaya, karing malugud kaya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Malapit ing Ginu karing malugud kaya, malapit ing Ginu karing malugud kaya, malapit ing Ginu karing malugud kaya, karing malugud kaya. Malapit ing Ginu karing malugud kaya, malapit ing Ginu karing malugud kaya, malapit ing Ginu karing malugud kaya, karing malugud kaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Miparalangan ya i Kristo king mabilug kung katawan, maging king bie ku o king kamatayan ku. Uling nanu mo pin ing bie? Para kanaku, ya pin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metung yang lalung maragul a kapakinabangnan. Dapot nung king pangakaba ku bie, makarapat kung lalung mangaulagang dapat. E ku apipihu nung isanu ing kanakung pilinan. Makasipit ku karing aduang bage. Masapsap kung buring lakwan ing bie iti, ban makapakiabe na ku kang Kristo, at iti alang kasimparang kayapan. Dapot lalu namang tutung kailangan ing kumaba ku bie alang-alang kekayu. Pangilagan yu king aldo-aldo yung bie ing nanumang makaumis king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing kayang alagad. Ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a taung ating pitamnanan ubas. Linwal ya minsan abak a maranun, ban manintun a yupahan nang magobra king kayang ubasan. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryu patingapun, pepapunta na la king kayang ubasan. Linwal yang pasibayu, bandang mag-aalas 9 na ning abak, at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin na alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu naman at makipagobra king ubasan ku, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo, at bandang alas 3, ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na pung alas 5, anyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit siseran ye ing patingapun keti na ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. "Nung makanyan, munta kayu at magobra mu naman king ubasan ku," ngana karela. Anyang mabengi na, ngana ning makibandi king kayang katiwala, "Ausan mu la ring magobra at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling metanggap, at itauli mu la ring minuna." Anyang linapit la ring meyakuang magobra itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryu. Anyang ding mumunang grupu ila ring lumapit, isipan da king tanggap lang mas maygit. Makanyan mu naman ing tinggap da manunggal a denaryu. Anyang tanggapan da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi, "Metung la mu pung oras megobra rening tauling mekipagobra," ngarang sinabi, "Bakit pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun a mibat a king pali ning aldo?" "Ba, abe," nganang mekibat ning makabandi king metung, "e ra ka piperwisyuan. E wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryu, ali ka? Tanggapan mu la ding upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa na ning upa mu ining tauling megobra, e ku wari arapat ing buri kung daptan karing kualta ku? Magkagalang, mangalalu ka mu uling maganaka ko." Nganang memupus migsalitang Jesus, "Makanyan la maging mumuna ding tauli, at maging tauli ring mumuna. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Kasuelu ku pu, karakal tang mekasimba ngeni. At mayap a abak mu naman karing tutuki king kekatamung live streaming, karing pibale-bale da, lalung-lalu na pu reng kabalen tamu atyu pa karing aliwang bansa. Sana pu atyu ko ngan king mayap at payapang kabilian ngening malagung kayabakan ning Domingo. Minsan pu pepayaus na ke ning Arsobispo. At nganang malungkut sinabi kekami, abalitan ku, reng adua karing kapatad tang pari, miyembru na la ning ISIS. Ita pung teroristang grupu king Middle East, ISIS, ngana. At akumpirma na pu ining suspetsa nang ini, anyang deng aduang kapatad a pari, mikit la at mipag-greet lang, "Hi, sis. Hi, sis." Yang miyembru no ning ISIS. Ating mali king kwentung ayta. Ating mali. Balamu pu keng kwentu na ning Ginu keting ebanghelyu tamu, balamu ating mali king kwentu. Obat parehu la sweldu rening aliwa oras pipagobran? Obat ya naman ing tinggap na nitang megobrang alas 5 kesa ketang tinggap na ning megobra patingapun king lalam ning pali ning aldo? Ating mali yata. Balamu e hustu. Balu yu pu potang makabasa tang makanyan ebanghelyu, ing mumunang lon tamu at tandanan yu, iti pung kwentu na ning Ginu. E taya aintindian, uling e ne man tungkul kekatamu. Iting parabula na ning Ginu, tungkul ya mu king Dios Ibpa tamu banua. Buri na mung pasala ning Ginu kekatamu, nanu yang klasing Dios ing Dios tamu? Nanu yang uri iting Apung Ginu tamu? Nanu yang klasi ing Dios a Ibpa tamu? At nanu ya pung klasi? Aduang bage ing sasabian na ning ebanghelyu. Mumuna pu ini. Ketang mumunang pamamasa na masala da pung binasa, ibat keng propeta Isaias ngana, ing paralan na ning Dios, e ne kalupa ning paralan tamu. Ing pamiisip ning Dios, e ne kalupa ning kekatamu. Nung makananu ya kalaut ing banua king yatu, makanyan kalaut ing paralan at pamiisip at panlalawe ning Dios karing kekatamu. Tutu pu ini ampon e tutu? Nanu ing katutuan, ing Dios kalupa taya. Nung makananu tang maganaka, maganaka ya naman ing Dios. Nung makananu tang mapaglunus at mapagpatawad karing aliwa, makanyan ya naman ing Dios. Nung makananu yang mapanyaup ding aliwang tau karing kapara dang tau, makanyan ya naman ing Dios. Pero ini ing pamanaliwa. Makananu ya kaganaka ing Dios, nung manakit ko pung metung taung tutung maganaka, ing gawan yu, multiply ye itang ganaka ning taung ita, multiply ye by 100 million, multiply ye by 100 trillion, multiply ye pa by 100, 100, 100 trillion, at makanyan ya kaganaka ing Dios. Nung atin kong balung taung mapaglunus, kuanan yu itang lunus na, kaybat i-multiply ye ing lunus na into 100 trillion times, trillion, trillion times pa, makanyan ya malunusan ing Dios. Nung menakit kong taung mapanyaup, kuanan ya itang mapanyaup nang ugali, i-multiply ye into 100, 100 million, makanyan ya kaganaka ing Dios. E ne pin, e taya pin kalupa. Itamu, ing ganaka tamu, babie taya agpang keng pilan neng oras megobra kekatamu, pilan neng banuang magserbisyu kekatamu, nanu neng arapat na kekatamu, makanyan ta pu paralan. Ing Apung Ginu, pasensya na ko pu, e makanyan. Uling lalon na katamu ning Ginu, luguran na katamu ning Ginu, mapamakalulu ya kekatamu ing Ginu, agpang king sarili tang pangatau, at agpang king sarili tang pamangailangan. Mas aintindian ye pu ini keng makanyan. Halimbawa, ima yu. Alang duda, kaluguran na ko ngan mayu. Pero, ninung salinang soft drinks? Ita mung malagnat yang salinang soft drinks. Ita mu, ala tamu, o tikay mu iseli na. E na ko kaluguran, ali pu. Kaluguran na katan. Pero, deta pustahan, ita mung malagnat yang salinang soft drinks, ma. Makanyan ya naman ing Ginu. Lalu na katamu, maganaka ya kekatamu, mapaglunus ya kekatamu, e agpang keng paralan tamu. Lalu na katamu, agpang king sarili tang sitwasyun at sarili tang pamangailangan. Panupaya yu pu, e ya pante-pante lawe ing Dios. Ulitan ke, e ya man tutung pante-pante lawe ing Dios. Nune lalon na katamu ning Dios, agpang king sarili tang pamangailangan, at agpang king sarili tang sitwasyun. Amen? Amen. Kadua pu, ketang tauling parti na ning ebanghelyo, ngana ning makibandi karing magobra, agad kong bubulung, kagalang mainggit kayu mu, uling maganaka ko. Kagalang mainggit kayu mu, uling maganaka ko. Aminan ta ngan pu ini, ita ngan atin ta ngan inggit. Anggang ditak mu, saguli mainggit tamu karing kapatad tamu, mainggit tamu karing siping tang bale. Agad tang lalu nanung ikua da, agad tang lalu nanung mibie karela, at mamamate tamu king inggit. Baluan yu pu, ing inggit, sasara na katamu mata karing sariling bendisyun pigkalub na ning Dios kekatamu. Agwanta na katamu, ban kanita akit tamu ring mialiwang suerting pigkalub na ning Dios king bie tamu. Ing lalon tamu mu itang siping tang bale, obat mas maragul ing tinggap na kesa kanaku, obat mas masuelu ya bie kesa kanaku. Natural pung mainggit tamu. Istung atin tang kotse, e ta papasalamat. Mainggit tamu keng siping tang bale na atin yang aduang kotse. Nung maragul ya ing bale na, mainggit tamu. Buri tamu, mansyon ya ing kekatamu. Nung lima ya anak, mainggit tamu. Buri tamu, 10 la ring kekatamu. Nung atin yang kanser, buri tamu, atin tamu mu naman kanser. Tama pu. Ing inggit, yang makamate kekatamu. E pu masanting ing inggit, matsura ya. Kalupa ne pu ring aliwang salitang karima na ning inggit. Buldit, singit, mapait, matsura la ngan pu ren. Anyan pwedeng, pota pu mainggit kayu, imbes na mainggit kayu, lon yu la ring sarili yung bie, lon yu ring sarili yung grasya, at pasalamat kayu king Dios. Pasalamat kayu king Dios na atin kayung bieng pigkalub na ning Ginu kekayu. King makanyan a paralan, aiwasan tayang mainggit. Amen? Amen. Mas aintindian ye pu siguru keng makanini. Atin ku pung sese atlung asu. I Diego, ing anak na i Monsi, kaybat i Kenji, itang maragul dili. E ko pu migaganaka, e no man manget dening asu ku. Mamau la mu ampong mandilat. Ita pu ing ugali da ring asu. Deta pung ating sese asu kekayu, balu da ini. Ring asu, tiktak la kaselosu. Saguli mainggit la ring asu. Istung e pisan me ing metung, mainggit la ring adua, dapat apisan mu la mu naman. Istung dininan meng butul ing metung, dapat dinan mu la naman butul detang adua. Nung ali, mainggit la at mipate la. Gera patani istung mipate la. Anya dapat istung telan me ing metung, kandungan mu la naman dening adua. Mainggit la pu. Itamu man tau, makanyan tamu. Bagyat kabid, mainggit tamu. Pero, ring asu, kaybat na nita, basta dininan meng butul, ala na. Mikaluguran na no na naman, mamialung na no na naman, anting ala. Itamu, daralan tamu anggang libing tamu ing inggit tamu. Mainggit tamu at mua tamu karing kayabe tamu, siping tamu bale. Ay, daralan tamu ita anggang ilibing da katamu. Mainggit tamu. Amen? Amen. Tauling kuwentu pu. I kurdapya, mainggit ya at mua ya keng bayu dang kura paroku. Uling leko ne king posisyun at e ne dininan responsibilidad. E, leko na no man ngan ning pari detang dating manungkulan e. Oneng i kurdapya, mainggit ya, ngana, "E na ku simba king paring yan." So, tutuking Domingo, minta ya ketang siping parokya ban simba. Oneng anyang lungub ya pisamban, yari na pala ing misa. Misa ne ya ketang parokya nang alas 9 ing misa, ketang siping baryu, alas 8 pa la. So, e bali yan, munta ku keng aliwang parokya. Minta ya keng aliwang parokya, oneng bisa nang misa, Tagalog ya. E biasang managalog i kurdapya. Keng pagal na, minuli ne mu. Di sana itang tutuking misa king parokya na. Siguradu kung aliwa ing pari ya magmisa kanini. Itang guest priest ya magmisa. Linub ya. Oneng kalub na, di sana ining kainggitan nang kura paroko yang magmisa. Keng mua na, linwal ya at e ne sinimba. Nang gewa na, tutuking aldo, mikiabe ne mu kening aliwang sekta. Masaya ya keng aliwang sekta, anyang mikasingilan, obligadu pala keng sektang ita, 10 porsyento ning kekang panakitan dapat babie mu. Keng sora nang kurdapya, minuli ne mu. Kabang pauli ya, akasalubung ne ing bayu nang parish priest. At nenyaman-timan kaya, "O, kurdapya, kumusta na ka? Amis da ka napun, nanu nang milyari? O ba't lalagu ka yata? Mekeni lub ka pa, magkape ta pa." At nganang kurdapya, e naman pala tutu na makasora ya ing parish priest ku. Amen? Amen. Kaluguran na katamu pu ning Dios, itamu ngan, e yu pagdudan ita, e yu isipanan. Oneng king sarili tang sitwasyun at king sarili nang paralan ning Dios. Amen. Napun pung gatpanapun, kabang sasadya ke ing homilya ku ngeni, mipatudtud ku pu king pagal. Kabang matudtud ku, balamu pu ikit ke at penamdaman ke ima ku. Tutu pung tutu. Ikit ke ima ku. Lepitan na ku, selat na ku. Balamu medyu malagnat ka itung, o balamu makalbag la reng tonsils mu. Mipagising ku pu at ala ima ku. Itamu ngan pu, kaluguran na kata ngan mata mu. Oneng ing lugud, depende pu king kanya-kanyang sitwasyun, king kanya-kanyang pamangailangan. Amen. Manalangin ta pu ngeni king Ginu. Tahimik talang panalangin ding taung kainggitan tamu, ding taung malapit kekatamu, ding taung lulugud kekatamu, at pati na pu ring taung kaluguran tamu. Tahimik talang idaun king Dios deng ngang lagyung mebasa nandin, deng ngang intensyon da pu reng tutuki king live streaming tamu, deng ngang sarili tang panalangin. Yabe tala pu karing intensyon tamu ri Joseph ampo i Cecil Hinco king karelang 16th wedding anniversary. I Nareo ampo i Clara Flores para king kapasalamatan da ri Jomar Limlingan, Al ampo i Dai David, Imelda Gozum Imbo. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, JR Serrano, Vicel Borlongan, Emelita Manila, Clark Jacob David, Carmina David, Rodolfo Roque, Annalisa Gonzalez, Agapita Serrano, Cesar Calma, Robert Powen Manalili, Lala Guevara, Micaela Marie Malyari, Raviel Serrano, ampo i Bienvenido San Antonio. At para pu karing intensyon da ri Tonet Orejas, Arnel Paras, Volet Garlan, Des Roque, Doktora Leleng Santiago, Doktor Leanne and Cheris Yvonne Carolino, Princess Serrano, Maribel Gabriel, Roy and Jean, at para king kaladua nang Belarmino Ramirez, at para pu reng host barangay, Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios. Tahimik tala pung ipanalangin king Dios. At para pu king miangubie kung pengari, Apung Estang, death anniversary na pu ngening Sabadung daratang. At para pu karing sarili tang intensyon. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ring pusu mi, ba ming akit ing alang angga mung lugud at lunus para kekami ngan. E mi sana isipan na mas masuelu la ring aliwang tau kesa kekami. Ikami man, kayabe kami karing mas kaluguran mu, karing mas kalunusan mu, uling tau keng makasalanan at mangalati, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu la sanang deting ain a daraun mi ngeni, ipakit da king ing kasalpantayanan mi't lugud makaibie tula keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik kelub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglabo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan Sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulutan ing kapilan man mikawani ku kekang pasibayu. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan. Mumunan dili, buri da ko pung pasalamatan deng kolekta tamu last Sunday, minabut la pung 12,940. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Tsaka baka next week pu, alilan ta ne ing seating arrangement tamu, mag 3-2-3-2 tana. Nang kalupa ngeni 2-1-2-1, 3-2-3-2. Pero e na pu buring sabian ini na mawawala ne ing COVID. Atyu ya pa rin pu. Oneng ngeni medyu at least, balu da neng uluan ampong kai. So, ita pa rin pu, dapat mag-face mask, mag-face shield nung kailangan keti pu king pisamban. Kaybat pu, pasalamatan tayu pu i Mayor Dante ampo ring Soroptimist International ning Guagua. Mie-mie la pung vitamina para karing kekatamung makatua, ampo pung face mask, ampong face shield, karing kekatamung frontliners keti king pisamban. So, ausan ko pu reng barangay chapel coordinators, pakikua do pu rening vitamina king opisina ngening Domingo, balang mipamie karing makatua tamu, lalung-lalu na pu retang mituran COVID. Salamat din pu kang Sister Jane Guanlao, memie pung mapilan a suput a abias para karing pakakalulu kekatamu. Pabalu ku na pu ngeni pa, makasara ya ing sementeryu October 31 hanggang November 10. Bawal lulub karin. Panalangin yu na la mu na reng mete tamu, ilang munta kekatamu. Okay? Pero tuluy ya pu ing novena tamu, itang 90 aldong novena para karing miangubie tamu, maganap ne mu pu keti king pisamban, 5:30 ning gatpanapun. Kaybat, mibalik tana pu king regular mass, Martes ampong Huwebes, alas 6 ning abak, Miyerkules ampong Biyernes, alas 5:30 ning gatpanapun, itang Martes, Huwebes, keta pung museum, ing Miyerkules, Biyernes, keti pu king pisamban. Atin tamu pung triduum para king fiesta nang San Lorenzo Ruiz, patron da ring kekatamung katekista, September 25 to 27, alas 5:30 ning gatpanapun ing misang novena, kaybat pu ing fiesta na Lunes ya, September 28, 5:30 ning gatpanapun. Atin pung misa kanita, at ausan ko para king metung a pulung deng katekista itang alas 3 ning gatpanapun ning September 28. Atin ya rin pung triduum i San Miguel, September 26 to 28. Ing fiesta naman pu, 29. At atin la pung misa king chapel karin San Miguel, 5:30 ning gatpanapun. Dapot atin ta pa rin pung misang alas 6 ning abak keti. Okay? So, deta mu pu, dakal pung dakal salamat kekayu ngan. At sana pin pu king saup ning metung at metung kekatamu, medyu mawala ne ing COVID, maski keti mu king Betis, patana pung tuluy-tuluy makalub keng pisamban. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Agkatan ko pung magkape pa keni king kubu, retang masikan lub. Salamat pu. Para king karing sarili-sarili tamung intention, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu, maging mabagal kong mimimua at e bitasang maiinggit kaninuman. Mabagal mimimua at e mainggit kenuman. Tamu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.